Markmiðið er að brjóta niður staðalímyndir. Og kynna stelpur í níunda bekk fyrir þeim möguleikum sem eru í boði, fyrir þá sem sækja sem menntun í upplýsingatækni eða öðrum tæknigreinum. Sérðu, ég skal sýnum hvernig að gera það. Að snerta báða megin, svo að það muni snúa. Ó, ó, já! Svöndís ekki. Já, ég fekk rastin. Nei, ég var geina. Fyrst þegar við áttum að fara ykkur þá bara eitthvað í alvörinni. En svo þegar kom ykkur þá var þetta ekki eitthvað áhugavert. Við erum búin að skoða hvernig virknin í heilanum er. Og líka bara fyrir svona skurlækni til dæmis að gera aðgerð til að sjá hvað æxli er og hvort þið með að skera þarna eða ekki. Fá svona líkan af heilanum og svona. Ég stefnur á latinum að það er fótbolta. Það er eitthvað varplan að gera svona sko. Ég veit ekki, ég með langar að vera læknir en svo er auðvitað eitthvað sem ég get lært meira en það eða annað. Ég var svo mjög áhugavert það sem Salka Sól var að segja okkur það. Þegar hún sagði með hvenna flugmaður en, og þannig, en það er líka karlmaður og kvennmaður, þannig þetta er eiginlega bæði og þetta er ekkert bara fyrir stráka. Það eru kvennmenn sem eru líka í þessu, með þess að standa upp úr. Þær voru allt frá því að læra hvað brotþol beina voru, yfir í það að forrita, yfir í það að skoða heilan og hvernig heilastarfsemin er. Hér eru þau að koma að sjá alla möguleikana sem eru í boði, allt þetta nám og þá kannski sjá þau meir fleiri opna dyr. Svo fara þær í fyrirtækin og hitta þar fyrirmyndir sem eru að vinna í þessum geira, hitta þar konur sem eru í tæknistörfum. Og við viljum mjög gjarnan að búa til umhverfi þar sem að fólk, ungt íslenskt fólk sem mennta sig og svona hefur bara tækifært þess að vinna við þetta skemmtileg. Það sem við hugsaðum þar um undirbókur var að fá stelpunnar inn og þegar þær myndu fara aftur þá myndu þær hugsa að já, ég get unnið í Marel. Marel er fyrirtæki fyrir mig. Ég held að bara tekist ágætlega, þær voru alltaf að búa að káta. Ef þið viljið koma að kíkja, kannski bara tvær frjár í einu hérna bak við, þá sjáu þið sem sagt svona vinnustöðina mína. Svo heyrið núna það sem er í loftinu. Við vorum að skoða hérna forritin sem er inn á. Áhugavert að einn lítið punktur getur svona breytt sköpun. En því forritin og svona þeir svona þess. Ef það er einn auka punktur, þú veist, þá þarf að finna hann og þá er vandamáli leikst. Og svo fórum við líka í K100, vorum að skoða lögin og þannig. Það var mjög gaman. Mjög, það er mjög gott. Svona fræðandi og já. Hvernig hún tók sína ákvarðanir og hún var ekkert að hlusta að þeir og hún bara hélt áfram að því sem henni langaði til þess að gera. Hún veit ekki aðra að stoppa sig. Og er bara mjög ánægð með lífið eins og að hjálpa hana. Mjög flott sko.